Perpulungen si kelengi Tuhan kerina, mari dage sipesikap ukurta gelah sibenaken kebaktin Minggu teritugas gereja i bas wari enda. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. Perbahanen kerna sura-sura Dibata ntah invokasio. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusurenna si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken kitab ende-endenta. Siberitaken Berita Si Meriah, bukalah latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kesah, perbahan jumpa rusur kebiaren, biarlah ndai botanna pe tumburen, daram-darami ingan mentundalen. Siberitaken Berita Si Meriah, bukalah latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Tuhan Dibata keleng atena kerina, maka dilona jadi rarasena. Berita Si Meriah kita pembarkenca, tentu terpuji gelar ni Dibata. Siberitaken Berita Si Meriah, bukalah latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Seh kita ku bas ngoge kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Keluaren 19 ayat 9 seh 13. Iogeken man banta kerina, Keluaren 19 ayat 9 seh 13, bagenda kata Tuhan. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap. Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e, e maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersikenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana, gelah ola inangkihina, tah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci lang mate. Ibenteri alu batu tah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia tah pe asuh-asuhen. La banci lang mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet, jelma si nterem la banci la nangkih ku datas deleng e." Enda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh kita ku bas bahan khotbahta si ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 9 ayat 32 seh 35. Ope si dengkehken kata Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, iberekenNdu denga man kami kesempaten, kesehaten, guna banci kami erban kebaktin i bas wari Minggu sendah enda. Amin pe i rumah kami masing-masing denga kami erban kebaktin, tapi tek kami, i je pe Tuhan arah Kesah Si Badia hadir, guna mpegegehi kami kerina, guna ngajari kami kai ka arus idalanken kami sebagai anak-anak Tuhan, sebagai si enggo ipilih Kam, sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Ngerana dage Kam, o Tuhan, ajari kami kerina, gelah ngasupna ka kami guna ndalani geluh kami, alu tetap erpersukuten ku Kata Tuhan. Enggo sikap kami kerina ngaloken KataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi pengogen, si peduaken, si jadi perenungenta i bas Perbahanen Rasul-rasul 9 ayat 32 seh 35. Bagenda kata Tuhan. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Enda me sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan kerina, isehken man banta salam mejuah-juah, selamat wari Minggu. I bas minggu enda pe igelari Minggu Tritugas Gereja. Enda pe kesempaten man banta kerina guna nginget mulihi kerna tanggung jawabta sebagai kalak Kristen, sebagai gereja, sebagai kalak si enggo dat pendilo i bas Tuhan nari. Bage pe, guna banci ka kita ipeteguhi ras ipelimbarui, guna erkomitmen tetap ndalanken tugas panggilenta, e me ersaksi, ersada, ras ngelai. Banci jadi turah penungkunen pe i bas pusuhta. Uga banci ersada, uga banci ngelai, uga banci ersaksi i bas situasi pandemi Covid-19 enda. Adi bas situasi enda pe, tuhu-tuhu keberadaan kerina labo bagi ukurta. Ibadah pe lenga bo kita pulung i gereja, i rumah denga. Jaga kerumunen. I bas situasinta enda pe, i bas beraktivitas, lenga bo kita bebas. Harus denga jaga jarak, pake masker, cuci tangan alu protokol-protokol kesehatan. Perekonomianta pe banci nge semakin sulit. Turah ka nge pe rasa khawatir, mbiar, uga nge si tuhuna, sebab adi sibegi berita-berita si terpapar virus corona tetap denga nge enda bertambah. Kekelengen Tuhan kerina. Situasi ras kondisinta si genduari lenga bagi ukur, lenga nyaman, dem perbeben, lit problem, radu-radu denga kita kerina i bas kiniseran, lit kelsehen, radu-radu suin. Uga ninta. Mari dage ras-ras kita siperdiateken Kata Dibata. I bas invokasio, bage pe ogen ras bahan khotbahta, enda me si jadi pergegeh man banta, jadi spirit man banta, i je me pe siidah prinsip ras inspirasi guna banci ka kita ndalanken tugas panggilenta sebagai gereja. Mari siperdiateken nina tema, ngendesken diri man Tuhan. Enda erpalasken Perbahanen Rasul 9 ayat 35. Berbalik kepada Tuhan. Mulih ku Tuhan, ntah jera, ntah perubahen i bas sikap kegeluhen. Perbahanen Rasul 9 ayat 35, enda me pe temanta ngendesken diri man Tuhan. Enda respon kalak si ringan i Lida ras i Saron, ngidah perbahanen Yesus Kristus arah Petrus, uga ia mpepalem si Eneas. Erpalasken si enda, uga dage banci kita ertanggung jawab i bas ndahiken tugas ersaksi, ersada ras ngelai. Prinsip penting si isingetken man banta, ngendesken diri man Tuhan, berbalik kepada Tuhan, jera, ngeteh ras tek kerna perbahanen Tuhan si ajaib, si menyelamatken, si ngasup ngerubah kegeluhen. Prinsip penting, ngendesken diri man Tuhan, e me nggeluh erpalasken si ngena ate Tuhan, erpenundalen man Tuhan, erpersukuten man Tuhan. Adi enda jadi palas ras jadi penundalen bage pe persukutenta, e me Tuhan, i bas kegeluhenta, banci kita ersemangat guna ndahiken tugas ras tanggung jawabta. Adi siidah kuga Paulus erpalasken, erpenundalken ras erpersukuten man Tuhan, e maka seh ia ku bas sada pemahamen kerna kegeluhen ras kematen si jadi motivasi i bas ia ndahiken dahin, bagi isingetkenna nina Pilipi 1 ayat 21. Nggeluh e me Kristus, janah mate reh untungna. E jadi penyemangat man bana, maka la ia erngadi-ngadi guna ndahiken tugas panggilenna. Perpulungen si ikelengi Tuhan kerina. Kai ras uga dage kita i bas ndalanken tugas panggilenta sebagai gereja, sebagai kalak si enggo erpengendes man Tuhan, si perdiateken kata Tuhan i bas invokasiota Joel 1 ayat 3. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Kata si isingetken Nabi Joel enda sada bentuk ersaksi, ersaksi i bas konteks keluarga. Kuga banci orang tua nuriken man anak-anakna, dingen anak-anakna nuriken kempak anak-anakna, kempak kesusurenna ka, si man turinkenna e me perbahanen Dibata. Kekelengen Tuhan kerina, i bas tengah-tengah keluarganta, kai nge rusur si turiken man anak-anakta? Kai nge rusur si belasken, si motivasi, si ajarken man anak-anakta? Adi Joel ngingetken, turiken man anak-anakndu kerina si jadi, e me perbahanen Tuhan. Enda pe ngingetken man banta i bas keluarga si penting, si warisken nandangi anak-anak, e me pengenalen man Tuhan alu benar, labo terjeng warisen materi, tetapi warisen iman, warisan pengharapan, warisan kasih kepada Tuhan. Enda ersaksi i tengah-tengah keluarga. Guna mpegegehi anak-anakta i bas keberadaan kegeluhenna, gelah anak-anak e ula murtad, nadingken Tuhan Yesus Juru Selamatna, tapi paguh guna erpengendes, ernalem dingen ngandalken Tuhan. Kai si perlu situriken nandangi anak-anakta kerna Tuhan? Sada hal, uga banci itandaina Jesus Kristus alu tuhu ras benar. Si inget, Johanes 14 ayat 6. Jesus e me kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku, nina Jesus. Enda sada poin penting guna sisehken man anak-anakta. Kekelengen Tuhan. Arah ogenta Keluaren 19, ayat 9 seh 13. I bas perikop enda pe ituriken bangsa Israel i Deleng Sinai, i je ngerana Tuhan man Musa. Tuhan nuruh Musa ndahi bangsa Israel ras ngaturken dingen ngataken, gelah ibersihkenna dirina guna ersembah man Tuhan. Sebab i je nusur Tuhan ku Deleng Sinai, kenca iembus terompet, jelma si nterem nangkih ku das deleng e. Enda nuriken sada perjumpan Tuhan ras bangsaNa. Enda ncidahken ersembah man Tuhan, persekutuan dengan Tuhan. Persekutuan, perjumpan ras Tuhan enda gelah itandai Tuhan ras sikap la mekarus, perlu aturen, ibersihken diri secara prinsip, enda me kerna ersembah, kerna erkebaktin, perjumpan, pengendesen man Tuhan, penandai kerna Tuhan, dingen sikap alu pesikap diri. Kekelengen Tuhan kerina. Inti prinsip ersembah man Tuhan enda, enda me pe si perlu sirenungken bersama. Paulus pe tegas ngataken, hal penting prinsip i bas ersembah erkebaktin man Tuhan. I bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Ersembah man Tuhan, erkebaktin man Tuhan, e me sada tanda pengendesen, pertemuan dengan Tuhan. Amin pe i rumah denga kita erban kebaktin, tapi inti ersembah e harus tetap sihayati, sipegeluh i tengah-tengah keluarga. Jadi labo soal tempat, lenga kap kita ku gereja uga ninta banci ersada. Enggo bosan pe la ku gereja, erbage-bage turah banci respon i bas pusuhta. Tetapi ula lupa, hal yang paling prinsipil i bas kita erkebaktin man Tuhan, e me perjumpanta, pengendesenta man Tuhan. Ras ingan bukan satu-satunya ketentuan. Siidah, i bas Matius 18 ayat 20, "Sebab i ja lit dua tah telu kalak pulung i bas gelarKu, Aku lit i tengah-tengahna." Kehadiran Tuhan tidak dibatasi ruang dan waktu. E maka perpulungen uga kita banci. Amin i rumah denga pe kita. Mari ras-ras kita nikapken ukurta, nikapken pusuhta, gelah banci tetap persekutuanta dengan Tuhan, persekutuanta dengan keluarganta, banci tetap teridah, mehuli. Kekelengen Tuhan, arah kitab Keluaran enda ndai pe, lit sada nari makna si mbages. Uga Musa patuh man Tuhan. Idilo Tuhan Musa, ikutkenna, "Peseh katangKu," nina Tuhan, ipeseh Musa, aturken perpulungen, aturkenna, lit paksana pagi jumpa na jumpa, nilai kepatuhen arah Musa. E pe jadi sada prinsip i bas kegeluhen kalak Kristen, i bas gereja kita enda sebagai pilihan Tuhan. Kekelengen Tuhan kerina. Si perdiateken pe bahan khotbahta. Perbahanen Rasul-rasul 9 ayat 32 seh 35. Enda nuriken perbahanen Kesah Si Badia arah sekalak ajar-ajar Yesus, rasul Yesus, e me Petrus. Ia ndahi ajar-ajar Tuhan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas, si enggo lumpuh dekahna 8 tahun, ampar i bas ingan medemna. Sanga jumpa ikataken Petrus nina, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Siidah, minter keke Eneas, tek ia, patuh ia, la ia nogani. Kerina si ringan i Lida ras i Saron ngidah e, e maka kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Kekelengen Tuhan kerina, arah perbahanen Petrus enda, dat gambaren kita kerna dahin gereja, dahin kalak si tek, e me guna nampati kalak si lumpuh, kalak si sakit, kalak si sangana ndatken perbeben, kalak si ngenanami krisis kegeluhen. Siidah enda ndai Petrus aktif bergerak. Isi arina nina ngincuah ia, idahina ajar-ajar Yesus. Kerina enda ibahanna sesuai ras jamanna. Jaman si e lenga lit mobil, e maka ia erdalan, isi arina ngincuah, idahina. Bage me pe gerejanta sebagai kalak si erkiniteken. I bas situasinta genduari, Covid-19, kita pe perlu kreatif, uga kita ncidahken keaktifenta alu tetap makeken protokol kesehatan. Kuga kita banci ncidahken aksi, banci sipake teknologi informasi ras si debanna i bas jamanta genduari. Petrus pe ncidahken keperdulianna. Eneas si lumpuh jadi malem, gereja pe erlajar arah si nibahan Petrus. Kuga kita ncidahken keperdulianta, ncidahken rasa mediate nandangi kalak si ndatken pergumulen, si sangana ndatken perbeben. Guna banci mpenahangi baban si mberat alu erbage metode, erbage cara. Banci sibahan geraken pepulung penampat alu erbage-bage teknis i bas dahin diakonia. Ngendeskenca pe, rikutken jamanta genduari, banci kang ipake peralaten, ntah itransfer arah bank alu erbage-bage cara. Labo maka harus jumpa pedempak ayo e langkah satu-satunya. Kekelengen Tuhan kerina, enggo siidah uga kata Tuhan enda ndai nuriken, maka nina Joel, "Turikenlah." E maka nina i bas kitab Keluaren, bagi Musa patuh dingen pulung jumpa ras Tuhan, bage pe Petrus ncidahken mediate guna penahangi baban si mberat. Uga ninta, kekelengen Tuhan kerina, lit sada kubegi kata bijak bagenda nina, "Perbuatan dilakukan terus-menerus menjadi kebiasaan. Kebiasaan e membentuk karakter. Karakter e jadi identitas atau jati diri." Jadi ertina kai si nibahan kita enda, si nibahan e akan jadi kebiasanta, kebiasaan e menjadi karakterta, karakter e menjadi jati dirinta. Inilah diri kita. I bas kata Tuhan sekali enda isingetken apa yang seharusnya menjadi jati dirinta sebagai kalak Kristen. E maka mari dage erpengendes man Tuhan, sigejapken ras sidalanken tanggung jawabta sebagai gereja, e me siberitaken Berita Si Meriah alu kata ras perbahanen asa gegeh ras ukur lit. Tutus ersembah, sipersingeti perpulungenta, guna tetap banci alu tutus muji Tuhan i bas inganNa alu pusuh si dem sikap ngaloken kehadiren Tuhan. Sicidahken keperdulianta guna banci kita muat bagin guna penahangi baban si mberat, gelah turah ate malem bagi si Petrus. Kekelengen Tuhan kerina. Kai dage tujun arah kerina kita ipersingeti, gelah banci muat bagin i bas dahin teritugas gereja enda. Arah enda banci pe kita sebagai kalak Kristen, sebagai kalak si tek. Arah kita ersada, arah kita ngelai, arah kita ersaksi, tek doni enda, maka Tuhan Yesus si sembah kita e, e me tuhu-tuhu Tuhan ras Juru Selamat. Arah kita nggit ersada, nggit ersaksi, nggit ngelai, enda pe ncidahken maka kita sebagai warga gereja GBKP, kehadirenta kehadiren yang bermakna. Arah e banci sicidahken sebagai warga GBKP. Bagi si isingetken i bas 1 Petrus 2 ayat 9 nina, "Kam me bangsa pilihen Dibata, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin dingen nggeluh i bas terang." Kekelengen Tuhan kerina. Mari dage sipindo gegeh kepentaren man Tuhan, maka ngasup kita guna ndalanken teri tugas gereja alu mehuli, alu cara-cara ras makeken teknologi jaman genduari. Sebab situasi lit berubah, e maka kita pe secara prinsip teguh, tapi secara metode banci kita alu cara-cara yang baru. Bujur man perpulungen kerina, Tuhan si masu-masu kam, selamat ngelaksanaken teri tugas gereja. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas wari Minggu sendah, enda ka kesempaten guna kami ipersingeti Tuhan, guna mpelimbarui komitmen kami, maka tetap setia ndalanken teri tugas gereja, ersaksi, ersada dingen ngelai. Tuhu situasi kondisi kami lit perubahen erkite-kiteken pandemi COVID-19 enda. Tapi secara prinsip tetap inget kami tugas e, dingen bere kami kepentaren gelah ngasup kami ndalankenca alu makeken teknologi informasi si gundari, gelah kerina e banci idalanken alu mehuli. Lanai cara-cara si ndekah, tapi cara-cara si mbaru e ngingetkenca maka kami erpengendes man Tuhan, tapi pe pentar ndalani kegeluhen, maka tetap kami sehat ras mejuah-juah, nteguh kinirsadan kami, tangkas kesaksin kami, muat bagin penahangi beban teman-teman kami. Tuhan, ajari kami kerina, gelah lebih iangkai kami, dingen reh ngasupna kami ndalanken kataNdu i bas keluarga kami, bage pe ku sekelewet kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana nehken persembahen. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen, ras kita sipuji Tuhan, rende kita. Kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita ertoto kerna persembahen bage pe ras sapaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, sada bagin i bas pemereNdu enggo ipepulung jadi persembahen. Pebadiakenlah enda jadi persembahen si merim i lebe-lebe Tuhan, janah ajari kami anak-anak Tuhan kerina, guna ngasup ka kami makeken si lit i bas kami, guna ndahiken dahin si mehuli. Tuhan, i bas erbage-bage dahin si nidahiken kami, alu ngikuti protokol kesehatan si genduari enda pe, tetap dage bereken kami kepentaren, tetap bereken pasu-pasuNdu simpar man kami, tetap peteguhi Kam kiniteken pengendesen kami, maka igejapken kami, iangkai kami, penyertan Tuhan tetap lit segedang-gedang kegeluhen kalak si erkiniteken man baNdu. Ertoto kami pe, Tuhan, kerna kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua, diaken, emeritus ras keluargana, gelah Kam pe tetap masu-masu ras mere kesehaten, nambahi kepentaren, maka kerina serayan Tuhan tetap ngasup ndahiken teritugas gereja alu cara metode si payo si rikutken ras keadaan kami genduari. E maka kelengi kami kerina serayan Tuhan ras keluarga, Kam si mencukupi keperlun kegeluhen kami. Ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan, i bas kerina ingan, bage pe i bas GBKP, Klasis Medan Kampung Lalang enda. Kerina Moria, Mamre, Permata, KKR, bage pe Saitun. Tangkas man Tuhan kerina pergumulen-pergumulenna, tapi tek kami i bas ia ertoto erpengendes man bandu, labo terlambat Tuhan mere penampat. E maka tambahi pe kepentaren ras gegeh man kerina anak-anak Tuhan, gelah ngasup makeken wari-wari bage pe talenta si lit alu payo ras mehuli, gelah kerinana kemulian man gelar Tuhan i bas ingan si meganjangna, nama dame kemalemen ate man kami kerina. I bas situasi COVID-19, i jenda pe peteguhi kiniteken pengendesen kami, o Tuhan, gelah ula kami ikuasai rasa khawatir, tapi pe kami tetap jadi anak-anak Tuhan si bijaksana, si pentar i bas ndalani ras nerusken geluh kami i bas situasi enda. O Tuhan Dibata, tangkas nge man bandu kerina keberadaan kami, dingen tek kami, Kam si tuhu-tuhu penampat. Ertoto kami kerna pemerintahen kami pe, gelah Tuhan mereken man bana tetap malang man Tuhan dingen pentar guna ngaturken negara kami, terlebih i bas situasi enda, gelah kerina pemerintahen banci siangkan dingen banci pe ia seia sekata guna ngkelengi ras njagai kerina rakyat si nterem enda. Bage pe tim medis, tuhu-tuhu Tuhan mere semangat, gelah ia pe tetap arah ndalanken tugasna, makeken aturen-aturen si lit, ia pe mejuah-juah guna ndahiken dahin. Bage pe itehndu Tuhan, kerna rancangen negara kami, si sangana erban pengujian pase peteluken guna vaksin COVID-19. Tuhan mere kepentaren, maka tuhu-tuhu banci dat vaksin enda, gelah banci itambari kalak si kena COVID-19, banci ibere imun, gelah la kalak kena COVID-19. O Tuhan Dibata, kerina gereja-gerejandu GBKP, i bas kerina runggun-runggun seklasis Medan Kampung Lalang, kerina pengurus-pengurus gerejandu, i bas kerinana bereken Kam penampat, bereken Tuhan kepentaren, tek kami. I bas situasi enda pe, la kami ikuasai rasa kecewa, la kami ikuasai rasa si dem penungkunen la jelas, tapi kami ikuasai Tuhan si erkuasa. Paguh kami i bas pengendesen, terusken kami si banci idahiken bas kegeluhen. Alemilah kami kerina, o Tuhan, i bas salah ras dosa kami, i bas kata ras perbahanen kami, gelah tetap kami ipetunggung Tuhan, muat bagin i bas pelaksanaan tri tugas gereja. Isehken kami pertoton kami i bas gelar Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Sipuji Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban. Mari dage ras-ras kita ertoto bagi iajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari, guna banci sibengketi kegeluhenta si tep-tep wari, gelah banci kam reh ngasupna majekken kula ni Kristus, i bas ersada ersaksi ras ngelai. Aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagenda me acara liturgi kebaktin minggunta i bas wari Minggu enda, e me Minggu Tri Tugas Gereja. Tetap semangat, tetap ikuti protokol kesehatan, tetap erpengendes man Tuhan. Yakin kita, ngasup kita ndalani kegeluhen enda alu sehat ras mejuah-juah, dingen kerina keluarganta pe jadi keluarga-keluarga si ersada, ersaksi ras ngelai. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Salom.